God is good. And all the time, God is good. Iti panangrugi tayo kakabsat akas may nga klase. Tapno adalin tayo dahil may ikasangapulo ketalo a lesson kada ito'y nga pagleksyonan tayo. Ket iti kayat kukuma nga ibaga iti tunggal may sa kada tayo ni Apo Diyos ket naimbag. Ket agnanayon iti kinaimbag na. Iti unos kakabsat iti talo a bulan, 1 quarter. Ken iti sangapulo ket talo nga lawas. Nagkakadwa tayo. Ket ni Apo Diyos pudno launay kadayjay akarina. Nga indalan na tayo kadayjay na lasbang nga insagana na nga pagaraban tayo iti nasantuan asauna. Kanihiyaw ba isu iti pastor tayo? Ket insagana na daytoy lesson tayo kakabsat. Nga isu iti spiritually and symbolically nagaraban dagiti karnero na sika ken iti siya. Tapno dayjay apanagayat na kada tayo. Ket nakita tayo. Na-appreciate tayo. Ket itatan babaen iti ayat ken iti parabor na. Adda ka, adda tayo maamin nga naragsak nga agserserbi kenkwana. Lesson number 13 kakabsat iti adalin tayo itata. Iti title na Dagiti Ladawan iti Panungpalan, Images of the End. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama yebkas mi iti panagyaman mi ken ka. When agyaman kami, tapudno launay iti ayat mo kada kami. Sika iti Diyos ang mapagtalkan. Sika iti Diyos ang nagkunang nga saan kang agbalbalyo. Sika iti Diyos nga nangited kadigitoy nga leksyon mi. Manipod o Diyos iti naglabas. Tapno maamuan mi no anya iti kayat mo nga aramiden kada kami. Iti masakbayan. Agyaman kami ama. Tagapu kada ito'y a lesson na iyasidig kami kini Apo Mesos, anak mo nga isu iti inayat mo. Tapno da kami ket maisalakan babaen iti parabor o Diyos. Ket daytoy nga panagadalmi dawaten mi nga ti Santong Espiritu isu kadi manen iti mangidalan kada kami itinagan na po Mesos. Amen. Adaman iti kayat ko kakabsat nga ibaga ken italmed. Agsipud tadda tayon iti lesson number 13 kakabsat. Ket iti inadal tayo kadaytoy a quarter dagiti panangtukoy ladladawan simbolo kasano nga adalan iti padto iti Biblia. Ket no regular kakabsat nga estudyante ka ken member ka kadaytoy nga Sabbath school class. Tinawagan tayo daytoy kakabsat nga Sabbath school class. Sa namin kakabsat akam when daytoy member iti Sabbath school class tayo. Ket makiayon kadayjay panunot tayo. Sometimes, kasalaman lang ti Sabbath school class iti iglesia, adda dahi walk-in. Kung na tayo niya, adda dahi walk-in, wino da bisita. Kino da duma, di ka bisita, numapang ka unag iti kapilya, dahi bisita, amuna nga bisita isuna. He knows that he is a visitor. Ket no adda iti respeto na kakabsat, agsipud ta addaan nakikatugaw ijay klase.
iti aramiden na ket agdengeg. Awampay iti kapadasak kakabsat, nga adda iti may sa bisita, nga apan iti uneg iti kapilya, ket no into no madama iti lesson, ket dibatyen na kakabsat, dayjay, wenno disturbon na dayjay classes. Personally, I had been invited to other churches. Idi agisursuro at dati studente a pastor iti United Methodist Church. Ket iti may sa kadadakalan at churches ito'y Tarlac isut igem na. Ito'y paniki iji ili. Ket kunana, sir, di lang mabalin nga alaam to di pulpito, and he gave me the date. Iti ko na kanya na ket, pastor, anya ngay iti kayat mo nga ibingay ko. He knows that I'm a Seventh-day Adventist. Ngayon, iti ko na, sir, hanlaan ka di ang aday doktrinam, tadama common doctrines tayo ko na da. Ket itin bagan, it's about tithing. Okay, I prepared. Anya iti kahit kong asawan kakapsat. As a regular member of the class, we accept nga adda kakabsat iti guideline tayo. As a church, we accept kakabsat nga ni Ellen White ket messenger ni Apo Dios kada tayo. Ket no adda iti bisita ket ibaga na kanyam ken kanyak nga dayjay nga pamati tayo kakabsat ket ulbod. I guess dayjay ko mga bisita ket saan ko makakabsat nga kasjay iti reaction na. Iti ibagbaga kakabsat isu daytoy anya. Iti inadal tayo. We are now on the last. Ket inala tayo kakabsat dayjay advice ni Apo Jesus iti Juan 5:39. Anya di advice ni Apo Jesus kuna na search the scripture, for in them ye think you have eternal life, and they which testify of me. Kada ito'y Biblia kakabsat, adati gigana nga Biblia. No alaan tayo daytoy sa una ni Apo Jesus, sukimatem iti sursurat. Daytoy Biblia tayo nga igiganan tayo tatan, adda iti daan, adda ti baro atulag. Buklen kakabsat, iti 6 ket 6 aliblibro. No basaem iti Juan 5:39, idi ibagan ni Apo Jesus, sukimatem search the scripture. Anya iti bagbagana? Iti bagbagan ni Apo Jesus, ket dayjay nga birukam, dayjay nga adalam, dayjay nga pangsertsam, maipanggep ken kuana, ket isulaeng jaydaan atulag. Kaawang pa iti na isurat nga 27 books iti baro atulag. No scripture kunana ni Apo Jesus kakabsat, it is the Old Testament. Ngem itatan adametten dagiti kakabsat tayo, gagayem tayo, nga ibagada, ikatinyon day tadaan atulag. Kaibagana na Apo Jesus, search. Iti inararamid tayo kakabsat. Daytoy lesson tayo. I am thankful for the General Conference. Nga daytoy lesson number 1, inggan ti lesson number 12 nga inadal tayo, agraman ti lesson number 13. Iti references da, it is the Old Testament. Tapay, anya man tadadalin tayo, symbols, ladladawan, pangalaan tayo. Wenno nangalaan dayjay author, inala na ijay daan atulag, tapno iparang na kakabsat, dayjay sentro, dayjay bugas iti Biblia, nga awan sa bali no saan nga kunana ni Apo Jesus, for they that testifies of me. Isu nga, iti inadadal tayo as klase kakabsat, di nararamid tayo, and we will do it
again and again by God's grace is to lift Christ up. Dayjay lang kabsat, awan sa bali. Dati kunana na Apo Jesus, no kunana. If di condition na kunana, no siyak iti maitag-ay. Guyuguyak to dagiti tao ngo may kanya. Personally, dagiti symbols nga inadal tayo made me see clearer no anya iti naramid ni Apo Jesus nga agpaay ti pannakaisalakan tayo. It is all because of grace. Saan tayo nga isuro nga digiti adda iti daan atulag anyaman kakabsat ket isu iti mangisalakan kada tayo. Iti isuro tayo. Insalakan na tayo ni Apo Diyos babaen iti parabol. Gapumet kadayjay nga ayat tayo. Sungbatan tayo dayjay ayat ni Apo Jesus kada tayo. Nalawag di kunana. No ayatendak. Tungpalin nyo dagiti bilin ko. Saan ko, o si kakabsat ko, as a class, atong palen dayjay abilin tapno maisalakan ka. Saan? Tungpalem gaputa ay ayatem dyan nang isalakan ken ka. Kada ito lesson tayo kabsat, at i-title na, dagiti ladadawan ti panungpalan. The end, di panungpalan. Ket in represent kakabsat, iti talo nga judgment calls, iti daan atulag manen, kakabsat, as a class. Agsipod ta simbolo, we look for symbols, iti daan atulag. Ada iti talo kakabsat, nga symbols, iti daan atulag, nga iparangarang na, isuro na kada tayo, dayjay nga naayat, na parabor a Diyos, nga isumit laeng iti mangukom. Anya digitoy nga 3 instances, anya digitoy nga 3 akap-kapadasan. Umuna, iti panakaukom iti Nineve. Mikadwa, iti panakaukom ni Belsasar. Ken iti mikatlo, iti panakaukom ni Cyrus. Apan tayo, iti lesson tayo kakabsat. Iti panakaukom ti Nineve, iti inbagana ni Apo Jesus isu iti kastoy. Matthew 12, versikulo 39 ken 40. Ngem isu simungbat ket kinunana kadakwada. Iti maysa kapututan adakes ket man nakaabig dumawat iti maysa apagilasinan. Ngem awanto iti pagilasinan ama ited ken kuana nudi iti pagilasinan ni Jonas amamadto. Dano kasano iti panagyan ni Jonas iti tiyan iti balyena. Iti talo nga aldaw ken talo arabi. Kasta iti panagyanto ti anak iti tao, iti puso ti daga, talo nga aldaw ken talo arabi. Jesus made a reference in the Old Testament. Kita nyo dahi panagisuro ni Apo Jesus kabsat. No adda iti kayat na nga kuna tayo nga italmed. He wanted to underscore a lesson. Pangalaan na, jedaan atulag. Ije nang ibagan na search the scripture. Anya iti, no, ibagbagan ni Apo Jesus kakabsat. Ti ibagbagan ni Apo Jesus, iti pudno nga estudyante iti Biblia will study the whole Bible. Ti pudno nga estudyante ti Biblia will not be selective. Nga intun no adda iti mabasa da, may isang libro laeng, 2 libro laeng, wenno baro atulag laeng, tayo ti bagada, jay adaan
atulag awanan. Ngem ni Apo Jesus mismo, He used experiences, symbols, allusions from the Old Testament. Akas sungbat kadagijay asal sa lutsod. Sino? Ni Jonah. Ni Jonah kabsat ket nagbiag iti panawen ni Jonah nga isuda ket saandan ang matalag ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos inaiban na ni Jonah nga mapan iti syudad iti Nineve. Tapno ikasabana da iti grace ayat ni Apo Diyos. Awa mo sa baling nga ikasabam ka. Tampay, iti tao na ikadeng amadusa ken patay. Gapo iti panagbasol na. Manipod ken ni Adan ingana ti maudi nga tao dito lubong. Dayjay kapsat. Ngem adda iti sungbat. It is because of grace. Nga ni Apo Diyos mabalin na nga isalakan. Uray pa'y dayjay kakakaruan ang managbasol. Ket amo tayo ni Jonah nagkitakit. Imbes nga apan iti Nineve, gimatang ititiket na nga mapan iti Tarsis. Ket nakaluganan iti barko, pinili na nga napan ijay baba. No apang kadya baba kapsat, it is where the cargo iti ena. Ket pinili na dyan, insimpa na siguro, dito iti kasasayatan, ket nagidda na turong. Unfortunately, ang mo tayo istorya kapsat. Nang ibaw na po Diyos tinapig sa nga bagyo. Nakadaw-dawel. Ingga na nga amamin ng tripulante, andya kargada, purpurwak dan dya baybay. Ket nakapanda, iji unag iti barko. Nakita na. Amoyo is so disturbing nga nabanog da, mabutang dan, tamatay dan, makita da nga, da jay ti may isa nga gangan na et nga lalaki nga maturog. Ke, sino ka kunada? Tisungbat na kapsat, di memory verse tayo. Anya timbagan ni Jonas, sibruak. Ket agbutang nga, kin Jehova Diyos iti langit, iso na nga ramit ti tao ken ti daga. Sana inbaga, daytoy nga nadawel a bagyo. Ket dusa ni Apo Diyos kanya. Of course, digijay nga marino, they never understood. Katikunana ni Jonah, no ibalengdak, may salakang kayo. Taking the blame can save others. Digito yung marino kataan ko na da. They value life. Ngem ni Jonah Kabsat was so persistent. Iso inarabid da. Amo tayo story ti Bible story digiti ubing. Amo tayo istorya. The moment Jonah touched the water of the ocean, ni nagtal na. Andiyan nga tangay ti ko na digiti nga marino Kabsat. Pudno nga da iti Diyos. The ginaramid da ken ni Jonah is now a very loud sermon, open and close quotation mark, nga nangag kakabsat. Dagijay nga saan amamati. Nang nangruna da inbagana ni Jonah, mabutang nga ken Jehova Diyos iti langit.
nga isu iti nangaramid ti tao ken ti daga. Awanen ni Jonah, ti pagarup ti iti tattao, ngem adda iti insagana ni Apo Dios. Amo ti istorya kabsat, it just returning to us. He was swallowed by a big fish. Ngem iti Matthew 12, kunana ni Apo Jesus, may sa a balyena, a whale. Let's not debate on what kind of fish. Tainbagan ni Apo Jesus, balyena. Ket kalpasan ti talungal daw, inpugso dayjay nga balyena ni Jonah. Idi agreeing ni Jonah at danjay iti baybay, ijay lugar nga saan nakayat apapanan at dajayen. Nga saba. Anyeting kasabana about the judgment nga umayen iti ukom. Ngem nagsaya at kabsat, nagsublida kini Apo Dios de repented. Dayjay nga panakakukum da saan nga inaramid ni Apo Dios. Nineveh was saved. Ngem alaen tayo ti historya kabsat, iti Nineveh, tati ad-alalen tayo, iti panakaukom iti Nineveh. 150 years after Jonah, binisita ni Nahum manen iti syudad iti Nineveh. Manen Nahum preached about the judgment of God. Nga Apo Diyos, dinusanan ti syudad iti Nineveh, gapu iti kinadakasda. Anya kakabsat iti leksyon. Saan kadi nga daytoy nga panangukom ni Apo Diyos iti nasyon iti Nineveh is a story about grace. Nga uray no ni Apo Diyos nang aramiden iti panggedeng nga dusaan nan iti syudad ti Nineveh. Saan na nga inaramid iti panawen ni Noah. Han kadi kakabsat nga story about grace and love. Tatid ayat ni Apo Diyos is long-suffering. 150 years. Ibaga kakabsat, twice iti lifespan ni Pastor Rafanan. Dubyem iti tawon ko. Dayjay iti kaatidog. Iti pasensya. Dayjay iti kalawa. Iti parabor ni Apo Diyos. Dayjay iti kauneg iti ayat ni Apo Diyos. Ngem gapu tati Nineveh saan daan nagbabawi napudno. Nagsublida ket nagsublida iti basulda. God visited them again and judged them according to dayjay nga basulda. May kadwa nga pasit iti lesson tayo, judgment of Belshazzar. Sino dayto nga Belshazzar? Ni Belshazzar kaabsat ket anak ni Nebuchadnezzar. Now let us compare ni Nebuchadnezzar ken ni Belshazzar. Amo tayo ijay past lessons tayo ni Apo Diyos inikan na iti tagtagainap ni Nebuchadnezzar. Instead of following dayjay inbaga ni Apo Diyos, nga jay ulo laeng iti mangirepresenta ken ni Nebuchadnezzar, nga isu iti balitok, iti naramid kakabsat ni Nebuchadnezzar, nangaramid iti maysa nga imahen, an image, inarabin na pure gold. Ni Nebuchadnezzar,
worship metals. Ni Belshazzar met kakabsat. Kaday diyang arabi, madaman nga agiinom da. Ke pudnulaon na diyo kudanan ni Ari Solomon, ti arak mangrabrabak, iti maingil nga inumen, managriringgol, ket sa sino man nga may lawan ken kuana, sana masirib. The king was a fool that night. Malagip na nga, adda ijay, anaidulin, digidyan na santuan nga vessels, basbaso, kupkupa, nga inala ti amana, manipod ijay templo ni Apo Diyos di Jerusalem. He commanded nga mairwar. Religious kuna tayo o babain na. Tadigijay nga nasantuan nga bambanag nga naggapu ije templo, inusarnan kakabsat nga iminom. Anya napasamak. Kabayatan nga addayjay, imay dayjay judgment kenkwana. Nakakita iti may nga ima, ket adda iti insurat na on the wall. Basahin tayo iti Daniel chapter 5, verses 25 to 28. Ket daytoy iti surat anay maldiit mene, tekel, o parsin. Daytoy ti katarusan na, mene, ti Diyos binilang na ti pagariam, ket inyeg na iti panungpalan. Tekel, nakaltikan iti timbangan, ket nasarakan ka anagkuram. Peres, iti pagariam na ibingingay-bingayen, ket maited kadagiti Medes ken Persia. Agtigtigirgar ni Belshazzar. Nga mawamaramid na, the judgment has come. Ulit kapsat. Manipod iti lesson iti Nineveh, God is gracious. But when judgment come, awan iti maaramid iti tao, akas ni Belshazzar, awan iti naaramid. Sapay ko mga kapsat, anya ti lesson nga maala tayo ngay dito. Ni Apo Diyos at dati time frame na. Ni Apo Diyos at dati timbangan na. No alain tayo kakabsat, in the ladawan iti hustisya, itata, aday iti may isa nga babae, nga aday iti pagtimbangan na, at damit iti blindfold na. Anya iti kaya nangasawin di blindfold kapsat? A judge must be impartial. Saan na nga? Ureno kabagyan na, ureno kabagyan na dayjay na idarom, gaputa isuna ket nagbalinan nga ukom, lipaten na kuma. Lipaten na kuma, dayjay panag kabagida iti dara ka dayjay ana idarom. Uno niya man tinaramid ng kakabsat, ana imbag, lipaten na kuma. I'll give you an example. Iji korte da iti nasentensyaan. Kaduan nga nasentensyaan ket no daduma they make a picture, paglao da, nang nangrunat, taday yung sentensya nga naited is death. Ke, dayay kriminal na kaisisam. Idin nga naited din, dayay nga verdict. Kuna na ka, judge, kuna na, do you remember me? Kitaan di judge, malagip di judge. Ket kuna na,
you can save me now as you saved me years ago. Anya dahi nga kapadasan gamin kakabsat. May isang aldaw may isang abogado nga mapan ijay korte tadahiring na. Idi lumabas iti may isang arangtay, nakita na kakabsat ijay karayan nga da iti malmalmes nga bumarito a lalaki. Tinaramid na dahito nga abogado kit insardeng na julugan na napan ijay karayan, hanapay pinampanunod he was dressed for the court, apan na nga insalbar dahil malmalmas. Kit idi na isalbar na, after some time, imay kakabsat, daytoy nga situation ija korte. Kunana dayjay nga nasentensyaan, remember me, I was the boy whom you saved. Siyak dayjay nga bumarito nga insalakan mo idi. No insalakan nak idi, mabalinak nga isalakan manen ita. Listen to what the judge said. Kunana, young man, idi siyak iti nangisalakan ken ka. Itata, siyak iti ukum anang sentensya ken ka. I was your savior, but now I am your judge. Niya po Diyos, ikan na tayo kakabsat iti atidog nalawa nga kapkapadasan tapno maawatan tay ti ayat ken parabor na. Ngem intun no umayen dayjay apan nakaukom. Arig na we can read the handwritings on the wall. Many tekel of our sin. Tinimbang ka, ti Tagalog, ngunit kulang. Tapay, nasarakan na ka. Napunon. Dahil pa nagsasaudan no, puno na ang salop. No, dahil ito'y kumadya salop, ure no kaltasam, napuno. Saan tayo kumanga urayan kakabsa? Nga dayjay nga ayat, dayjay aparabor ni Apo Diyos. Ket saan na tayo pulos amay salakan. Iti kayat ni Apo Diyos, nga dayjay ayat ken ti parabor na, isukuma iti mangbalbaliw kada tayo. Dayjay ti objective na kapsat. Amazing grace. How sweet the sound. It saved a wretch like me. Dayjay man, aminin nga ko. Kasi ko, kamkamang niya dayjay, Pastor. Well, kasanungan. I'll give you an example. Tinagan na dayto yung lalaki ni Rudy Abacruya. Dagiti taga Ilocos, nang langruna ti Ilocosor, na awang dayjay anagan, Rudy Bacruya. Tapay, sakbay kakabsat nga nagbalin nga kamkamang iti Seventh-day Adventist Church iti vegan. Rudy Bacruya adda iti pastna. He was associated with politics iti Ilocosor. May isang aldaw, pang kami nakigimong iti vegan. Kayat mi nga agpasyar iti subak, iti baryok, baryungan na kaya nakak iti Santa Catalina. Kunana day di Rudy Bacruya, Pastor, itulod kan. Kunana. Naglugang kami kakabsat kada jeep na. Open jeep, kasi jeep ni Fernando po jay probinsyano. Pan na kami. Di gidi kakasinsin ko, hindi sumangkat kami, nag-uuli magdaan. They were silent. Bimaba kami jay jeep. Nagbuelta ni Manong Rudy Pimanawan. Kuna day jay may isang kasinsin ko, apay amom no sino day jay nang ituludkin ka? Kuna amok ko na. Ni Rudy Bacruya, huwag nga rin amamom ko na. Tapay, iyalika kada kausat, they care for me. Nga saan kuma, unuhaan na kuma nga makilugan, kaday dyan nga tao.
Kaya kunak, dahil pan nakaamuyo siguro, saan akas di pan nakaamo. Idin bagak, ni Rudy Bacruya is a member of the Seventh Adventist Church. By grace, binalbaliwan ni Apo Diyos daytoy nga anak na. Kasdi ti kayat ni Apo Diyos kakabsat. Anyaman iti nagbasulang, anyaman iti past mo. Intun no awatem dayjay aparabor. Iti expectation ni Apo Diyos that love and grace is active, dynamic kakabsat. Saan laeng nga sermon? No di kedi that love and grace baliwan na iti tao kadayjay apan nagbiag na. Maudi apa sa lesson tayo. The judgment of Cyrus. Padto kakabsat anay surat ija Isaiah 45 verse 1. Basahin tayo. Kastoy ti kuna ni Jehova, iti pinunulutan na ani Ciro, at iima na kanawan putputan, pinitputak, mang parukma kadagiti na nasyon, iti sangwanan na ket burak to iti lumlumo, dagiti ar-ari, tapno mang lukat kadagiti ruangan iti sangwanan na, ket dagiti ruangan sandan to amarekpan. Bible theologians say, nga dayto nga prophecy, may panggap kini Cyrus is a prophecy. Nga inusar ni Apo Diyos ni Cyrus, nga mangirepresent kakabsat, a symbol ang mangirepresent kini Apo Jesus. Kadayjay, i-connect tayo man kakabsat, kadayjay vision ni Nebuchadnezzar, dayjay bato, nga isu kakabsat, dayjay mangburak, kadayjay great image, dayjay nga na nasyon, kat dayjay nga bato, isuna ni Apo Jesus, agbalinto nga eternal kingdom, daytoy met, dayjay paset nga inbagana, nga adda iti maysa apadto ni Cyrus is a symbol of Christ, nga iti kunana ni Jehova, ni Apo Diyos, putputakto iti makanawan na. Anya arami din na. Parmaken nanto. He will defeat all nations. Ket adanto ti arwangan nga maluktan. Ada di kang kantahin tayo ti church, ada arwangan silulukat. Again, daytoy kakabsat is a picture about Christ. Saan ka kuma, haanak kuma, ama ikari asumrag. Kunana ni Apo Jesus kabsat iti 1:10, kalpasan nga inbagana, siyak din na imbaga pastor, siyak iti arwangan kunana. Ket ditoy, jepadto kunana, nga tapno manglukat kadik iti ruangan iti sangwanan na. Dagitoy nga ruruangan kapsat, kunana saan danto amarkapan, nga agpaay kadigayjay asumrag. Again, allusions, anya dagitoy nga ruruangan kakapsat. No, sinursurot mo from lesson 1, daytoy kakabsat ibagbagana ni Apo Diyos. Takuna na, daytoy tikuna ni Jehova. May panggap ka ni Cyrus. Nga iso ti mga simbolo ka ni Apo Jesus. He is the door. Ket iti sino man amagna kenkwana, he will be accepted by the Father. Ulit at kabsat. Kunana ni Jehova, pinulutak kunana niya. Kati ima na amakanawan putputak. Ada iti ilustrasyon kabsat. During the Civil War, the President of the United States was Abraham Lincoln. Ada iti may isang soldado nga napan iti White House. Tapan agapil kakabsat, iti case iti maysa nga pada na nga soldado.
Handa nga pastor ko yun because he has no appointment with the president. Inubobserbaran ka kapsat, iti may isang ubing. Kuna na, aldaw, rabii, at dadjay soldado. Imasidag ka kapsat, dadjay ubing. Dinamag na, apay nga da ka. Inbaga, da ito'y asoldado, kuna na, kastoy gamin iti panggap ko, kini presidente, but the guards will not let me in. Tinaramid ni Tom, according to the story, he ordered the guard to open the gate. Of course, he's the son of the president. The guard opened the gate. Napan ni Tom Ijerwar, inigganan na dayjay ima daytoy asoldado, akas daytoy ladawan, iti ima na amakanawan, panagpatak. Idi inigganan ni Tom, dayjay nga ima dayjay soldado, kunana dayjay nga ubing, follow me, I'll bring you to the president. As long as they were holding hands together, uri naman nga kwartya, uri man nga ruangan, the doors were open, the guards stayed aside, taapay, the hand of the son of the president, put-put-putan na, dayjay ima ya soldado. Dayjay ti, kahit lang asawan dito kapsa, when Christ is holding you and me, we can go to the throne of grace, iti Ama. The door will not close for you. The door will not close for me. Anya, digiti na adal tayo, kapsat. Digiti na adal tayo, inlawlawag da, insuro da kada tayo, that God is in control. Inted na digito'y kakabsat nga prapisis padto, tatadadalin tayo nga rod, panagadal kadagiti padto. Inted na digito'y nga padto, tapno maamuan tayo kakabsat, nga asidagan, kit asidagan, dayjay apagawidan tayo. These prophecies are landmarks. Ije pagawidan tayo. Dagitoy nga symbols kabsat nga inadal tayo, made us understand easier and made us appreciate better dayjay panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Ni Jesus, idi nga nakita ni Juan, kunana, daytoy ti kordero iti lubong. Ni Jesus, iti nangisalakan ken ka. Ni Jesus, iti nangisalakan kanya. Iti kayat na, babaen iti pamati. Kas dayjay padtuna, aramidin na kuma. Anya tinbagana ken ni Siro. Ti ima na amakanawan, pinat petak. Let us give our hands in the hand of faith. Nga ni Apo Diyos petpetan na ima tayo. Isuna ti mangidalan kada tayo. Ket no kasjay ti panangidalan na kada tayo. Awan iti mangibaga, nga sika ken iti siyak mayaw awan. Ta iti kaduam, iti kaduak, mismo nga isuna iti dalan, iti pudno ken iti biag. Ni Apo Jesus kakabsat, iti nangisalakan kada tayo. Ni Apo Jesus, isu iti agayayat kada tayo. Maminsan pa, we are saved by grace. Ket gaputa inayat na tayo ni Apo Jesus. Iti sungbat mo, iti sungbat ko, ayaten tayo met isuna. Ket anyaman iti bagana kada tayo. Babaen met laeng kada di parabor na. Isukuma iti aramiden tayo. Maminsan pa'y agyaman nakakabsat, iti panakikaduayo,
iti panangadal tayo, iti leksyon tayo kada ito nga quarter. Into numay nga lawas palubos ti Apo. Sumrek tayo ton iti barumanen a quarter kabsat. God is God. And all the time, God is God. Agkararag tayo kabsat. O Diyos, aman nakabalin amin, iti panang rekep mi, kada ito'y nga lesson, nga inted mo kada kami, kada ito'y nga quarter o Diyos. Agyaman kami launay. Gapo katigiti simbolo, nga isu iti insurum kada kami iti daan at ulag. Pudno launay ti kuna ti anak mo, Ama. Sukimaten nyo digiti sursurat. Ket iti panang sukimat mi manipod ti lesson number 1, ingga na kada ito nga lesson itataw Diyos. Nakita mi iti ayat mo. Nakita mi ni Apo Jesus nga isu iti kordero iti lubong nga nangisalakan kada kami. Nakita mi iti parabor mo, Ama. Tulungan na kami, O Diyos, nga agbyag anapnuan iti pamati. Pamati nga kayat na nga tungpalen dagiti pagayatang. Saan mi atong pahalen, O Diyos, tapno ibilang mo akas pan nakaisalakan mi. Ludikidi awaten mi dayta naan-anay apan nang isalakan mo kada kami babaen ti parabor mo, O Diyos. Ket dayjay apan nagtungpal mi. Dayjalaeng iti response sumbat mi kadaytang ayat mo. Tulungam iti tunggal may sa kada kami, O Diyos. Itinagan na po mesos, tinawat mo ti kitoy. Amen. Ken amen. Akas ti bagbagan ni kabsat, the lesson outline can be shared to you. Adlan to iti chat group tayo. Ket maalay jay. If you ask me personally, you can have it. Maminsan pa'y, nuhang kay pa'y kakabsat nga subscriber kada ito'y nga panaginadal tayo. Please subscribe. Ni Apo Diyos, iti madaydayaw. Imbag nga rabi iti mamin. Ayayaten na kay na Apo Diyos. Ayayaten na kayo met kakabsat.